Wel, dyn ni'n parhau y bore yma gyda'r gyfres Dyma Fi. Ac yn y gyfres, dyn ni'n edrych ar adegau yn y Beibl lle mae pobl wedi ymateb i neges Dduw a dweud, dyma fi. A hyd yma, dyn ni wedi edrych ar sawl hanes gwahanol. Wnaethon ni ddechrau yn edrych ar Abraham yn ymateb i'r Duw sy'n wahanol. Dyna oedd yr pennawd yna. A wedyn, wnaethon ni edrych ar hanes Jacob. A Jacob ddim yn edrych y teip o berson y bydde Duw yn galw. Chymod, oedd e'n dwyllwr ac yn y blaen. Ond Duw yn galw rhywun anisgwyl ac anhybygol. A wedyn, wnaeth Rhys yn harwen ni wythnos dwytha i edrych ar Moses yn clywed llais Duw mewn lle anisgwyl oedd yna berth yn llosgi. Chi'n bod, yng nghanol diffeithwch. Ac eto, oedd Duw yn siarad a heddiw gobeithio newn ni ddysgu rhywbeth newydd eto. So, dyn ni'n troi at lyfr Samuel a na i wneud y darlleniad i ddechrau. So, 1 Samuel, pennod 3, adnodau 1 i 10. Roedd y bachgen Samuel yn dal i wasanaethu'r arglwydd gydag Eli. Oedd erbyn hynny wedi dechrau colli ei olwg ac yn mynd yn ddall. Yr adeg yna, doedd pobl ddim yn cael neges gan Dduw yn aml nac yn cael gweledigaethau, ond digwyddodd rhywbeth un noson tra oedd Eli'n cysgu yn ei ystafell. Doedd lamp Duw ddim wedi diffodd, ac roedd Samuel hefyd yn cysgu yn y demo lle roedd arch Duw. Dyma'r arglwydd yn galw ar Samuel, a dyma Samuel yn ateb, dyma fi. Yna rhedeg at Eli a dweud, dyma fi, gwnes ti fy ngalw i. Ond meddai Eli, naddo, nes i ddim dy alw di dos yn ôl i gysgu, felly aeth Samuel yn ôl i orwedd. Dyma'r arglwydd yn galw ar Samuel eto. Cododd a mynd at Eli a deud, dyma fi, gwnes ti fy ngalw i. Naddo, machgen i, meddai Eli. Nes i ddim dy alw di. Dos yn ôl i gysgu. Roedd hyn i gyd cyn i Samuel ddod i nabod yr arglwydd. Doedd e erioed wedi cael neges gan Dduw o'r blaen. Galwodd yr arglwydd ar Samuel y trydydd tro. A dyma Samuel yn mynd at Eli a dweud, dyma fi, gwnes ti fy ngalw i. A dyna bryd sylweddolodd Eli, mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Dwedodd wrtho, dos yn ôl i gysgu. Pan fydd yn dy alw di, eto ateb fel yma. Siarada arglwydd, mae dy was yn gwrando. Felly dyma Samuel yn mynd yn ôl i orwedd i lawr, a dyma'r arglwydd yn dod ato eto a galw arno fel o'r blaen, Samuel, Samuel. A dyma Samuel yn ateb, siarada, mae dy was yn gwrando. Mi'n newis sylweddoli, mae goriadau'r car yn ymhoced i sy'n ratlo. Bach yn bellach i ffwrdd hefyd. Reit, okay. Sori, goriadau'r car yn ymhoced i wneud sŵn. Sori, o'n i'n clywed ryw glec. So, dyn ni'n gyfarwydd ar stori, yn dydyn? Dyn ni wedi clywed y stori o'r blaen. Ond cyn i ni ddeifio fewn i'r stori, mae'n bwysig bod ni'n deall y cyd-destun, bod ni'n deall y sefyllfa. Nawr, dyn ni'n gwybod yn hanes Israel, oedd yna sawl cyfnod lle oedd y genedl yn bell oddi wrth Dduw. Oedd yna gyfnodau pan doedden nhw ddim yn gwrando. Oedd yna gyfnodau pan oedd yr arglwydd yn ddierth iddyn nhw. A dyna sydd oedd hi ar yr adeg yma. Doedd pethau ddim ar ben, achos dwi'n gwybod os wnaethoch chi sylwi'r gair yn y darlleniad. Mae yna lein yna sy'n deud, doedd lamp Duw ddim wedi diffodd. So roedd pob dim ddim ar ben. Ond mae roedd yn un o'r adegau hynny. A roedd teulu Eli yn rhan o'r broblem. Roedd Eli yn offeiriad, roedd ei efeibion yn offeiriaid hefyd. Ond doedden nhw ddim yn nabod yr arglwydd. Doedd meibion Eli ddim yn nabod yr arglwydd. Doedden nhw'n ddynion drwg iawn. Oedd yn gwneud pethau drwg yn ac o gwmpas y genedl. Ac bod Eli wedi cyrryddu nhw, doedden nhw ddim wedi newid. Ac roedd y genedl yn ehangach wedi pellhau oddi wrth Dduw. Wnaethon ni ddarllen y geiriau yna, yndo?
Yr adeg yna, doedd pobl ddim yn cael neges gan Dduw yn aml, nac yn cael gweledigaethau. A mae hwnna'n rhoi rhyw ddarlun bach i ni o be oedd tymheredd ysbrydol y genedl ar y pryd. Ond, yng nghanol sefyllfa fel yna, mae Duw yn dewis siarad. Mae Duw yn dewis gwneud rhywbeth. Mae'n siarad gyda Samuel, a heddiw dyn ni'n mynd i edrych ar sut nath Samuel ymateb i hynny. A dyn ni'n gweld dau beth yn yr hanes. Dyn ni'n gweld yn y lle cyntaf camddeall llais Duw, ac yn ail, dyn ni'n gweld ymateb cywir yn y diwedd. Un peth wrth basio, weithiau pan dwi'n paratoi, mae yna rhyw snippets bach yn mynd â fy sylw i, sori, mae gen i butterfly mind, so es i off i chwilio. A dwi'n gwybod, ydych chi'n gwybod beth i ystyr enw Samuel? Reit. Da iawn, rhywbeth am Dduw, da iawn. Bach o gyd-destun i ddechrau. Os dyn ni'n mynd nôl i'r bennod gyntaf, dyn ni'n cofio bod genedigaeth Samuel i Hannah. Oedd Hannah wedi bod yn methu cael plant. Ac oedd wedi cael amser caled am hyn. Ac wedyn, nath hi weddio ar yr arglwydd iddi gael plentyn. A mae'r plentyn yn dod yn wirthiol. A mae'n alw fe yn Samuel. A mae Samuels yn teulu rhai, ond ni'n gweld ambell i wen yn fan hyn, yn does? Yna Samuels yn teuluoedd ni. A ystyr y gair Samuel ydy, mae Duw wedi clywed. A meddyliwch am hanes Hannah, mae'n gwneud sens, yn dydi? Oedd wedi gweddio. A wedyn mae'n galw'r plentyn sy'n dod mewn ymateb i'r weddi yna yn mae Duw wedi clywed. A mae chydig bach yn rhyfedd felly, yn dydi? Bod yr bachgen yma, mae enw fe'n golygu mae Duw wedi clywed. A'r hanes dyn ni'n cael yn dan fe yw fod e yn clywed, ond bod e ddim yn deall. Jyst rhywbeth bach wrth basio yn fanna. Achos be ddigwyddodd yn yr hanes oedd bod Samuel yn clywed llais, ond ddim yn sylweddoli mae Duw oedd yn galw. A reswm hwnna'n bwysig yw fe allwn ni fod yn yr un sefyllfa. Bod Duw yn trio deud rhywbeth wrthon ni, a bod ni ddim yn clywed a ddim yn ymateb. Fe allai fe fod yn wahanol. Falle bod ni'n ame, falle sgwn ni os ydy Duw yn trio deud rhywbeth wrtho fi, ond bod ni ddim yn siŵr. A bod ni ddim yn siŵr felly os mae Duw sydd yn siarad. Ond mae yna egwyddorion yn yr hanes yma a drwy'r Beibl yn ar ffordd y dylen ni ymateb i hynny. A mae'r hanes yma am gamddeall llais Duw yn y cychwyn a wedyn cael yr ateb cywir yn gyfle i ni feddwl, pob un ohono ni, sut ydyn ni yn clywed? Sut ydyn ni yn deall? Sut ydyn ni yn ymateb? A beth yw'r ffordd iawn o ymateb? A'r peth cyntaf dyn ni'n gweld yn yr hanes yw bod Samuel, sydd yn ddyn ifanc iawn, yn camddeall a ddim yn adnabod llais Duw. Ar fwy nag un achlysur, mae'n clywed y llais a mae'n rhedeg i weld Eli, yn dydi? Eli wnes di fy ngalw i. Felly tydi Samuel ddim yn adnabod llais Duw. A'r cwestiwn yw, pam? Pam nad ydy e yn adnabod llais Duw? Mae'n gwestiwn pwysig achos mae'n gwestiwn i bob un ohono ni. Sut ydyn ni yn adnabod llais Duw? Achos dyn ni gyd yn cael trafferth efo hynny weithiau. A dyna be ni'n mynd i edrych arno bore. Dyn ni'n mynd i edrych ar gamddeall llais Duw a 3 peth: anwybodaeth neu ddiffyg adnabyddiaeth, awydd dwfn neu cudd yn ein calonnau ni, a dylanwad eraill. A mi drwy'r un a fesur un. Yr un cynta. Camddeall llais Duw oherwydd anwybodaeth neu ddiffyg adnabyddiaeth. Doedd Samuel ddim yn nabod llais Duw. Oedd e'n fachgen ifanc iawn. Dyn ni'n darllen hynny. Ond roedd yn y deml yn gwasanaethu Duw. Felly, mi roedd e yn y lle iawn, yn gwneud y peth iawn. Roedd e yn y deml
yn gwasanaethu Dduw, ac eto, doedd e ddim yn adnabod Elise. A mae werth i ni oedi fyna am chydig, jyst i ni holi ni'n hunain. Heb edrych ar neb arall, ond arno ni'n hunain. Y bore yma, neu os fydd rhywun yn gwylio'r recordiad yma o adre wedyn ni, y bore yma mewn un ystyr, dyn ni yn y lle iawn. A dyn ni'n gwneud y peth iawn. Dyn ni yma gyda phobl Duw, yn addoli Duw, yn ceisio closio tuag ato fe a gwrando ar Elise. Ond ysgwn ni, oes yna gam arall mae unrhyw un yma neu unrhyw un sy'n gwylio angen ei gymryd ar ei taith ysbrydol. Cam sy'n dod â ni, ddim jyst i wybod mwy am Dduw, ond i adnabod Duw fwy. O'n i'n siarad efo Nia sy'n cyfieithu bore yma cyn y gwasanaeth. A dyma un yn achos lle mae'r Gymraeg yn llawer mwy cyfoethog na'r Saesneg. Achos yn y Saesneg, y gair ydy to know, ynddo fe? Dyna'r berf, to know. Nawr yn y Gymraeg, mae gynnon ni ddau. Mae gynnon ni wybod yn fan hyn, a mae gynnon ni nabod yn does. Gwybod rhywbeth yn y pen, deall a gweld pethau, ond wedyn nabod sydd yn llawer dyfnach. A dyn ni'n gwybod am hynny mewn unrhyw berthynas, dyn ni? Dyn ni'n gwybod am hynny mewn unrhyw berthynas. Dwi'n gwybod mod i'n hen, ond dwi'n dal i gofio'r tro cyntaf nes i gyfarfod Lowri. A dwi'n mor falch bod i lawr grisiau pan dwi'n deud y stori yma, efo'r plant. Meddyliwch am y darlun nawr. Ebrill 1982, okay? A mae'r plant yn gweud, what? 1982? Oedd yna bobl yn byw yn 1982. Mae yna dystiolaeth ffotograffig i gael. Ebrill 1982, cyfarfod Lowri am y tro cyntaf. Ac o'n i'n gwybod rhai pethau amdani. O'n i'n gwybod pwy oedd ei ffrind gorau hi. O'n i'n gwybod bod hi'n reit ddel. Efo ei gwallt frizzy very 1980s. Chi'n cofio'r gwallt yna yn y 1980s? A dwi'n gwybod hefyd, wrth sbio arno fi, bod hi'n gwybod rhai pethau. Oedd hi'n gwybod bod fi'n edrych chydig bach yn ridiculous. Yn fy open-toed sandals. Dim sanau, diolch byth. Open-toed sandals. Fy nghrys tŷ solid arnosh. A dim ond pobl sydd yr i'w oedran arbennig fydd yn gwybod am beth dwi'n sôn nawr. A wedyn, fel pinnacle ar y cyfan, goriad drws y ffrynt y fflat, ar ddarn o linyn o gwmpas fy ngodd fi. Okay? So oedd hi'n gwybod rhai pethau amdana fi. Oedd hi'n gwybod bod fi ddim yn cool, ond bod fi'n trio bod yn cool. Yn doedd? Ebrill 1982. Ond heddiw, 42 o flynyddoedd yn ddiweddarach, ar ôl bron i 39 mlynedd o fywyd prydasol, dyn ni'n jyst yn gwybod pethau am ein gilydd, dyn ni'n nabod yn gilydd. Dwi'n nabod ei llais i, hyd yn oed mewn crowd. Os di hi di mynd off i rywle yn y siop, fyddai'n gallu gwybod i lle mae'n mynd heb iddi ddeud dim byd wrtho fi. Fyddai'n gwybod hynny. Fyddai'n gallu pigo hi allan mewn torf, achos bod fi'n gwybod sut mae'n dal i ffen ac yn y blaen. A'r peth mwyaf scary oll, dwi'n gwybod be mae hi'n feddwl. A mae hi'n gwybod be dwi'n feddwl. Chi wedi cael rheina, chi'n mynd i rywle, a mae rhywbeth yn digwydd, a mae ddau chi'n sbio ar eich gilydd, a ydych chi'n meddwl, Achos ydych chi'n gwybod. Achos bod chi'n nabod. Mae'r nabod yna yn ddwfn iawn. A meddyliwch am hynna, am ein perthynas ni a Duw. Mae yn ein nabod ni yn berffaith. Mae'n gwybod pob dim amdano ni. Mae'n nabod ni llawer yn well na dyn ni'n nabod yn hunain. Ond yn ogystal â dangos ei hunain i ni, mae'n yn gwahodd ni i'w ddod i'w nabod ef. I nabod Elise. I ddeall y ffordd mae'n meddwl, i ddeall be mae eisiau i ni wneud ym mhob cyd-destun.
dod i nabod. Yr ail beth yng â cam ddeall llais Duw ydy weithiau dyn ni'n medru cam ddeall llais Duw oherwydd bod yna ryw awydd dwfn neu cudd yn ein calonnau ni. Weithiau yma, rhywbeth yn medru dod i'r meddwl ac fe allwn ni gael yn twyllo i feddwl bod Duw yn gofyn i ni wneud neu ddeud rhywbeth pan nad ydy yn gwneud hynny mewn gwirionedd. A mae hynny'n medru dod yn calonnau ni achos mae yna broblem efo'n calonnau ni. Fel edodd Jeremia, oes rhywun yn deall y galon ddynol, mae'n fwy twyllodrus na dim. Tydi be dyn ni eisiau gwneud, a tydi beth sydd yn teimlo'n iawn yn ein calonnau ni, ddim yn ddibynadwy iawn. Mae yna lot o sôn dyddiau yma. Dyd i gwir, mae'n un o'r pethau yma, bob tro mae rhywun yn deud rhywbeth fel yna, llygyd y fi'n, lawriau fi'n cyfarfod y draws y stafell. Mae yna lot o sôn dyddiau yma, dilynwch eich calon. Dych chi'n cael o ffilmiau Disney i ryw pop psychologists. Dilynwch eich calon a fydd pob dim. Na, fydd ddim. Dydy e ddim yn wir. Os oes yna un peth dwi'n gwybod mod i wedi gwneud llu o gamgymeriadau ar hyd y blynyddoedd. A mae llawer ohonyn nhw achos mod i wedi dilyn beth oedd ar fy nghalon ni. Yn hytrach na ceisio ewyllus Duw am y peth a gwneud y peth doeth. Fe ddylen ni fod yn ofalus. Achos mae gen i yn sicr. A mae gynnon ni gyd y gallu i berswadio'n hunain fod rhywbeth yn iawn pan tydi e ddim. A dyna pam mae adnabod llais Duw mor bwysig mwyn yn gwarchod ni rhag hynny. A'r pwynt ola am gamddeall llais Duw, weithiau dyn ni'n medru camddeall llais Duw oherwydd dylanwad pobl eraill. Nawr, dyn ni gyd yn gymeriadau gwahanol iawn, ond mae rhai ohono ni'n fwy annibynnol nag eraill. Ond mae gan y rhan fwyaf ohono ni awydd i blesio. Mae'n naturiol a deud y gwir i ni ddilyn arweiniad rhai pobl. Mae yna rhai pobl dyn ni'n fwy tueddol o ymddiried yn nhw. Ond mae'n neges bwysig i ni fel Cristnogion fan hyn. Fe ddylen ni fod yn ofalus i beidio roi gormod o awdurdod dros yn bywydau i bobl eraill. Achos mae'r neges yna ynglŷn â sut dyn ni'n medru twyllo, sut mae'n calonnau ni'n hunain yn medru twyllo ni, mae hwnna'n medru bod yn wir am rywun arall hefyd. Hyd yn oed pobl dyn ni yn ei parchu nhw. Pidwch y cymryd bod pob dim dwi'n deud, neu Rhys yn deud, neu rhywun arall yn deud, pidwch y cymryd bod hwnna o reidrwydd y peth iawn. Mae'n rhaid pwyso a mesur pethau. Dyn ni wedi gweld gweitha'r modd sefyllfaoedd mewn rhai eglwysi a rhai mudiadau Cristnogol sydd wedi mynd i drybini achos bod nhw wedi dilyn trywydd neu ganiatáu rhai pethau achos bod hwn a hwn wedi deud bod yn iawn. Ddylen ni ddim gwneud hynny. Byddwn ni'n dod mewn munud at sut i ymateb. Ond dewch i ni jyst atgoffa'n hunain am rai pethau pwysig. Mae unrhyw lais neu unrhyw neges dyn ni'n clywed sy'n groes i beth sydd yn y Beibl yw ddiystyru. Nawr, wrth gwrs, mae yna rai pethau mae'r Beibl yn dawel arnyn nhw. Mae hwnna chydig bach yn wahanol. Ond mae angen cymryd gofal a pwyso meser hynny yn ofalus a peidio gadael i rywun gael gormod o ddylanwad ar fywyd rhywun. Mae werth profi beth sy'n cael ei ddeud, testio fe allan, gwneud yn siŵr i fod e'n iawn. O dewch i ni symud mlaen felly a bod chydig bach y fwy positif a dysgu o brofiad Samuel sut i ymateb yn gywir. A pan dyn ni'n meddwl am ymateb yn gywir, dyn ni'n gweld 4 peth. Dyn ni'n gweld dod i nabod llais Duw, ceisio cyngor, ildio ac i fyddhau. A mi a i drwy'r una fesul 1. Y pwynt cyntaf, ymateb yn gywir trwy ddod i nabod llais Duw. Nawr, oedd y darlleniad yn pwysleisio yn doedd bod hyn i gyd wedi digwydd
cyn i Samuel ddod i nabod yr arglwydd yn iawn. Ond os dyn ni'n edrych ymlaen i'r gweddill o'i fywyd, fe ddaeth e'n broffwyd. A mae yna sawl esiampl o Samuel yn clywed llais Duw, yn adnabod llais Duw ac yn ymateb iddo fe. Meddyliwch am pan nath e at teulu Dafydd. Gath e neges gan Dduw, llenwa gorn gyda golew o lewydd, a dos i Bethlehem at ddyn o'r enw Jesse, dwi wedi dewis un o'i feibion i fod yn frenin i mi. Mae Samuel yn cael arweiniad penodol gan Dduw i fynd i le arbennig at deulu arbennig i wneud rhywbeth. So, dyn ni'n gweld ar ddechrau fywyd doedd e ddim yn clywed llais Duw, yn ystod i fywyd mi oedd e. Beth sydd wedi digwydd? Sy'n mae'n mynd o'r sefyllfa lle oedd e'n meddwl mae Eli oedd yn siarad i ryw sefyllfa lle mae'n sicr fod Duw yn siarad gydag e. A'r ateb syml yw fod e wedi dod i nabod Duw. A nabod ei lais e. A sut ydyn ni yn dod i nabod rhywun? Unrhyw un. Dyn ni'n gwneud hynny trwy dreulio amser gyda nhw. Drwy sylwi arnyn nhw. Drwy wrando arnyn nhw. Ac mae'r un peth yn wir am Dduw. Mae'n digwydd wrth i ni, fel y defaid yna, oedd Iesu Grist yn sôn amdano fe, pan edodd e yn Ioan 10, mae fy nefaid i yn fy nilyn am ei bod yn nabod fy llais, a dwi yn ei nabod nhw. A does dim eithriad i hynny. Dyn ni angen dod i'w nabod e well. Dyn ni angen treulio mwy o amser yn ei gwmni e. Yn myfyrio arno fe. Yn myfyrio ar ei air yn y Beibl sydd yn wirionedd. Ac edrych ar fywyd Iesu. Achos fel mae llythyr Paul at y Colosied yn dweud, yn y Meseia, yn Iesu, mae dwyfoldeb yn gyfan gwbl yn byw mewn person dynol. Darllen ei air e, edrych ar Iesu, galw ar Dduw mewn gweddi, gofyn am arweiniad clir. A mi allwn ni ofyn i Dduw am ddoethineb. Mae llythyr Iago yn dweud, os oes angen doethineb ar rywun, dylai ofyn i Dduw. Ond be os ydyn ni'n ansicr? Be os na ddim byd clir a ffendant yn y Beibl ar fater penodol? Be os dyn ni ddim gant y cant yn sicr am y sefyllfa, hyd yn oed ar ôl gweddio? Wel, rhan o'r ymateb cywir ydy'r pwynt nesaf, ceisio cyngor. Yn yr hanes, yng nghanol y camddeall, mi wnaeth Samuel droi at Eli. Nawr, mae Eli'n gymeriad cymysglyd iawn. Achos mae yna bethau da amdano fe, ond mae yna wendidau hefyd. Roedd e'n brofiadol, ond oedd gynno fe wendidau hefyd, a oedd y gwendidau yna di arwen at y sefyllfa yma efo'i feibion e. Doedd e ddim yn berffaith. Ond mae Samuel yn ceisio ac yn dilyn ei gyngor e, achos mae'n un oedd wedi clywed llais Duw o'r blaen. Ac mae hwnnw yn batrwm Beiblaidd, felly mae ceisio cyngor yn bwysig. Yn llyfr y Diarhebion, dyn ni'n cael yr adnod yma, mae cynlluniau'n mynd ar chwâl heb ymgynghori, ond yn llwyddo pan fydd llawer yn rhoi cyngor. Ac mae cyngor Eli nid yn unig yn sicrhau Samuel mae Duw sydd yn siarad, ond mae hefyd yn deud iddo fe sut mae ymateb pan fydd Duw yn siarad, achos mae hwnna'n dod o'n i mlaen i'r pwynt nesaf, y trydydd pwynt, ymateb yn gywir trwy ildio. Be mae Eli'n deud fe am ddeud? Mae'n deud fe am ddeud siarada mae dy was yn gwrando. Mae yna rhywbeth sylfaenol iawn yn fan hyn. A mae rhywle dyn ni gyd angen dod pan dyn ni'n dod ger bron Duw. Dyn ni gyd angen dod i'r pwynt lle dyn ni'n cyfadde mae ac nid ni sy'n gwybod orau. Na ddeud na eto, dyn ni gyd angen dod i'r pwynt
lle dyn ni'n cyfadde, mae Duw ei hun ac nid ni sy'n gwybod beth sydd o'r. Nid fy syniadau bych chi, nid beth sydd ar yng nghalon ni, nid o reidrwydd be mae rhywun arall yn deud, ond Duw ei hun. A felly yn bod ni'n ildio. A mae ildio yn sylfaenol i'n bywyd ysbrydol ni. Nid ildio di-feddwl, nid ildio heb bwyso a mesur, ildio wedi gweddio, darllen y Beibl, ceisio cyngor pobl eraill, pwyso mesur, ond ildio i Dduw wedyn. Mae yna dros 45 o flynyddoedd ers i fi ildio go iawn am y tro cyntaf yn fy stafell i yn y coleg. Jyst yn gweddio ar Dduw, ddim mewn unrhyw eiriau ffansi, ond yn deud, dwi'n yn gallu gwneud hyn, wneud i, please, drosto fi. Na i gyd oedd ildio. A mi nath Duw ymateb i hynny. A mae Duw yn ymateb i Samuel, a mae neges Duw yn dod ato fe. A mae'n ymateb yn gywir, a hwn di'r pwynt ola yng ar ffordd i ymateb yn gywir. Mae'n ymateb yn gywir trwy i fyddhau. Fe glywodd Samuel y neges a gwneud fel yr oedd Duw wedi deud. Doedd e ddim yn hawdd. Dwi'n bod os ydych chi'n os ydych chi'n darllen ymlaen, dyn ni'n cael gwybod be oedd yn rhaid i Samuel ddeud mewn ymateb i hynny. A oedd e gorfod mynd â neges i Eli. Oedd Samuel eisiau deud? Nag oedd achos oedd y neges ddim yn neis iawn. Achos oedd y neges wrth Eli yn deud, mae dy deulu di wedi gwneud pethau drwg. Mae dy feibion di mynd i gael ei lladd. Dyna oedd yn neges neis. A dyn ni'n darllen yn adnod 15, tas ni wedi darllen ymlaen, sy'n ni wedi darllen y geiriau yma am Samuel, roedd arno ofn deud wrth Eli am y weledigaeth. Doedd e ddim eisiau wneud hynny. Ond gweitha hynny, fe wnaeth e. Yn adnod 18, dyn ni'n cael y geiriau yma. Felly dyma Samuel yn deud popeth wrtho. Wnaeth e guddio dim. A dyna naeth Samuel trwy weddill ei oes e. Eto'n bellach ymlaen ym mhenod 3 llyfr cyntaf Samuel, dyn ni'n darllen hyn, wrth i Samuel dyfu fyny, roedd Duw gydag e. Daeth pob neges roddodd e gan Dduw yn wir. Roedd Israel gyfan o yn y gogledd i Bersheba yn y de, yn gwybod fod Duw wedi dewis Samuel yn broffwyd. Roedd yr arglwydd yn dal i ymddangos i Samuel yn Seilo ac yn rhoi negeseuon iddo. Fe nath e fyw bywyd o ifyddhau. A doedd ei fywyd e ddim yn hawdd. Doedd e ddim yn hawdd iddo fe ddeud y newyddion drwg yma wrth Eli. Doedd e ddim yn hawdd iddo fe orfod delio efo pobl Israel pan oedden nhw eisiau penodi Saul yn frenin ac yn y blaen. A doedd e ddim yn hawdd iddo fe wedyn pan oedd brenhiniaeth Saul yn methu. A dyn ni ddim o reidrwydd wedi cael yn galw i fyw bywydau hawdd. Ond dyn ni wedi cael yn galw i fywydau o ildio ac i fyddhau. Nawr cyn crynhoi, dwi jyst eisiau cyffwrdd yn sydyn a'r cwestiwn yma o sut mae Duw yn siarad gyda ni. Sut mae Duw yn siarad. Fi o'n i'n trafod hyn, yn trafod y berth yn llosgi yn grŵp cymuned wythnos dwytha. So sut mae Duw yn siarad? A mae profiadau pobl yn wahanol. Oedd Magi yn rhannu sefyllfa y bore yma, lle mae wedi cael ryw nudge gan Dduw. Reit, os mae dyma'r peth mawr dwi eisiau gwneud yn y byd, be di'r peth ti medru gwneud yn dy le, yn dy sefyllfa di? Cael nudge bach. Falle bod ni'n cael yn taro gan ryw ddarlun. Falle bod ni'n cael yn taro gan ryw adnod yn y Beibl. A dyn ni gyd di bod yn y sefyllfa yna. Dyn ni di bod mewn gwasanaeth lle mae rhywun wedi bod yn darllen rhywbeth neu deud rhywbeth a mae jyst yn teimlo fel tasau Duw ddim yn siarad efo neb arall ond yn siarad efo ni ac yn deud rhywbeth wrtho ni. Mae gair Duw mor bwysig, mae'r mwyafrif o'r arweiniad dyn ni ei angen yno. Mae Duw yn siarad gyda ni trwy Gristnogion eraill. Neu dyn ni'n dod yn ymwybodol trwy bod ysbryd Duw yn gwasgu rhyw
wirionedd ar yn colonnau fe. Alle hwnna fod yna mewn oedfa, neu'n darllen y Beibl adre, neu bwrwbeth yn taro ni. A dyn ni hefyd yn medru profi mewn sefyllfaoedd bod Duw yn rhoi tawelwch a sicrwydd i ni wrth bwyso a mesur rhyw benderfyniad sydd angen i ni wneud, neu yn ymateb i ryw air ganddo. Ond yr allwedd i hwn i gyd ydy, fel nath Samuel, bod yn rhaid i ni ddysgu a bod yn barod i wrando ar lais Duw. A un asaid bach arall, pan dyn ni'n edrych ar llyfrau Samuel, mae llyfrau Samuel yn llawn o hanesion, a dyn ni'n medru dysgu pethau pwysig o'r hanesion unigol. Ond mae'n bwysig i ni gofio hefyd, hyd yn oed yn llyfr Samuel, bod e'n cyfeirio ni mlaen at Iesu Grist. Mae llyfr Samuel a'r llyfrau blaen yn yr Hen Testament yn adrodd hanes pobl Dduw yn trio roi trefn ar bethau. A maen nhw'n methu. Oherwydd blerwch, oherwydd hunanoldeb, oherwydd pechod, yn debyg iawn i'n byd ni heddiw, maen nhw'n methu roi trefn ar y byd. Ond mae'r llyfr yn dechrau gyda hanes Hana, yn gweddio i Dduw i ofyn am fab. A pan mae Duw yn ateb y weddi yna, ym Mhennod 2, mae Hana yn canu can o ddiolch. Ac yn y gan yna, mae'n sôn am sut mae pethau yn medru bod os di Duw yn rhoi trefn ar bethau, ac os ydi Duw yn teyrnasu. Mae'n sôn am Dduw yn gwrthwynebu'r balch, ac mae'n sôn am frenin sydd i ddod, Iesu, mewn gwirionedd. Mae'r geiriau yma ym Mhennod 2 adnod 10, mae'n rhoi grym i'w frenin, Iesu, a buddigoliaeth i'r un mae wedi ei ddewis. Yr un mae wedi ddewis ydy Iesu. Felly yn y llyfr yma, lle dyn ni'n darllen yr hanes yma am un person, Samuel, yn cael trafferth adnabod llais Duw, mae'n y gyfeiriad ymlaen at Iesu, yr un sydd yn mynd i ddangos Duw yn berffaith, a'r un sydd yn frenin y medrwn ni ymddiried yno fe. Felly, y cwestiynau i chi ac i fi bore yma yw, ydyn ni'n nabod llais Duw? A sut allwn ni fod yn barod i wrando arno fe? A tydi hwnna ddim yn gwestiwn i neb arall ateb drosto ni. Ond mae'n y gwestiwn y gyntaf i unrhyw un yma neu sy'n gwylio recordiad adre sydd heb ymateb eto i alwad Duw ar eich bywyd chi. Wel, os ydy hynny wir, mae Duw yn siarad gyda chi heddiw. Ac mae'n eich gwahodd chi i wrando ar ei alwadau a dod i'w ddilyn ef. Ac i rai ono ni sydd wedi ymateb i'r alwad gyntaf honna, mae Duw yn dal i siarad, ac mae'n dal i alw, ac mae'n galw ni i'w nabod yn well. Mae yna wastad mwy am yr arglwydd i ni wybod. Mae yna wastad mwy o'r arglwydd i ni ddod i'w nabod i ni brofi a gweld mae sydd yn siarad. A mae rhaid i ni ymateb i beth bynnag y mae'n deud wrthyn ni heddiw. Nawr en. Dwylo i fyny pwy sy'n fed up efo'r etholiad. Yr etholiad. Na esbonio i ti wedyn ni. Mae'n reit, ti ddim yn digwydd hen i bleidleisio, so not an issue. Ar hyn o bryd. Gyd i ofyn wrth mam. Faint o leisiau dyn ni'n clywed? Mae hyn angen digwydd. Mae'r llall angen digwydd. Trystiwch fi. Mae rhaid wneud peth ar peth. Mae rhaid wneud hyn ar llall. A dim beirniadaeth, mae pobl, dyn ni'n trio roi trefn ar yn gymdeithas ni, ond frankly, dwi wedi gallu'n bol. Achos mae'n gymaint o bobl yn deud, fel hyn dylai hi fod, gwrandwch arna fi ac yn y blaen. Ar bwy ddylen ni wrando? Ar bwy ddylen ni wrando ar yr adeg yma? Pwy allwn ni drystio?
Pwy y medrwn ni ymddiried yno fe? A dyw hwnna ddim yn golygu bod ni ddim yn cymryd rhan yn y broses. Mae rhaid ni gyd cymryd rhan yn y broses. Mae'n y gyfrifoldeb arno ni i wneud hynny. At bwy y medrwn ni droi? At bwy ddylen ni droi i fod yn sicr bod yna un llais y medrwn ni ymddiried yno fe i fod e'n ddoeth. So sut yn ni'n ymateb nawr? Ydyn ni'n disgwyl am rhywbeth arbennig? Fe allwn ni fod yn disgwyl am rhywbeth arbennig, rhyw sgwennu air ar yn enfod, neu rhyw neges clir iawn i'n cliw ni. A falle daw hynny, ac os y daw hynny, diolch i Dduw amdano fe. Ond yn y cyfamser, yn gwaith ni, ydy dod i'w nabod e, a parhau i ddod i'w nabod e yn well. Achos pwy well i ddod i'w nabod e? At bwy ddylen ni droi? Wel, mi fyddwn ni'n canu yn y munud y geiriau at neb ond Iesu. Neb ond Iesu. A mae'r gan, dwi wedi gofyn i Hannah a'r band ganu yn harwen i yno fe ar y diwedd, i gloi'r oedfa, yn deud bod yr arglwydd yn heiddi ein sylw ni a'n mawl ni. Mae'n heiddi yn bod ni yn gwrando arno fe. Ac mae geiriau'r gan yn harwain ni at yr ateb iawn. Wrth i ni ddeud, rwyf am dy nabod, Iesu fy ior, brenin y nefoedd am henau di, rhoddaf fy ngorau am trysor i gyd. Iesu i'th nabod di, ath nabod fwy. Dewch i ni wneud y geiriau yna yn weddi, yn ein calonnau nawr. Rwyf am dy nabod Iesu fy ior, Iesu i'th nabod di, a ath nabod fwy. Na falle bod yna bethau yn dal ni nôl. Falle bod yna bethau sy'n yn broblem i ni ar hyn o bryd. Wel, dewch i ni gyflwyno rheina i'r arglwydd. Dewch i ni ofyn i Dduw am ei help i ddelio efo'r pethau hynny. Achos mae ganddo fe fwy ar yn cyfer ni. Dewch i ni gael sydyn o weddi cyn i'r band yn harwen i ymhellach. Arglwydd dad. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti'n estyn allan ato ni. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti ar waith fel oedden ni'n clywed yn y sgwrs gyda Magi yn gynharach. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd dy fod ti yn siarad. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yn siarad trwy'r air. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yn siarad nawr. Arglwydd, helpa ni ddod i dy nabod di yn well, fel bod ni'n adnabod dy lais di. A helpa ni arglwydd i ymateb yn y ffordd cywir. Trwy nabod dy lais di, trwy geisio cyngor, trwy ildio, a trwy i fyddhau. Yn enw Iesu. Amen.